Haya. Wacha, asante, asante, asante. Thank you. Thank you very much, DJ. Asante. Tongi ai DJ, okay, mwenge. Mheshimiwa Karithi majority. Twetire twona nawe, twaraniria nawe na muntu ugwitwa Speaker wa National Assembly, Mheshimiwa Muturi. Mheshimiwa Karithi agwita ofisi yawe majority leader, twaria na Muturi, twamwira twina ana bakwenda utethua. Amunenkera support ya narua ya ciringi 1,300,000 ya utethia kiatho kia narua kenda antu bathoma. Bwana Yesu asifiwe. Na Mheshimiwa Karithi akabwira. Kwa hivyo mimi nataka niseme, Mheshimiwa Muturi, ambaye ni mdosi wa rafiki yangu Mutunga, yeye ameleta support yake kupitia Mheshimiwa Majority Leader ya 300,000, na alisema anataka kuwa rais, na asipiganwe na yeye ama achukiwe kwa sababu amesema anataka kuwa rais. Yani nkwenda kwa seneta wa Meru, kabumba nthurira untu bau antu betu. Nandi Mheshimiwa Justin Muturi ena atwi, na i mwana wetu, na itwi gitumi kiria itumurungi baugire bagwatane nabo kenda tumba kuthithia antu amwe aria tugakara 2022.